Англане кобордивеса. На нему дардое граѓани тари опшна шуторизари. А две Итали му дарде граѓања тари опшна шуторизари. На вакерава ква дека ме мангава агјар, вакерава деко Аллај вакерја ко Куран. Ем кој му дарела ек недужно мануше, сарте му дарга цело не свето. Јодолески сјамен право те вакера ек непомошно мануш, слабо мануш, кова со лакоро дживдипе гело дживдипе, цело не јеке нацијакор. Амен паронгјам аклад дивеса дија, а добингјам јетимија. Амен аклад дивеса паронгјам јеке манушња со некаске сине адја манушни најбаро барвалип. Адја манушни сине најбари љубов. Адја манушни сине емочекујнела сине пелатар те мангел највише пере максиментаро цело свето. Аква убиство уло се бепи, ајдвеа кала максимија, освен со паронена пере дија кипув, он паронена пере идна споменија. Ленге бакшиша чейло и траума. Ленге ачола паро детство. Ленге ачола кана јек назив чороликано назив. Ленге какрелпе максимија бизо родителија. Адва Итало адва непромисленост, адва Итало дури петародел. Со секако адва кој кергеов гаранка кај не опа да Итали бутие шејтанескери, со оплодие манги паскоро нарекуимо максими, лески Итало кердо најбари штета. Адја Итали дук со никош канаштите надокнадинелпе. Адја дајтали, адја дај која со бириња помеѓу дживдипе мо мерибе чалпере максимија. Секоја иек дај биринела мерибе, се бепита неоки дуњаја поро најбаро најмангло плоди нарекимо максими. И чачи паске бут рано, адва мангипе паросалило кипув. Ајдве морате вакера за жал, а мени сјамен бут случајви